Baik, inilah kondisi pohon yang tumbang tadi. Saya rekam sebelum terjadinya peristiwa tadi. Sebelah kanan ini kondisi dari arah Jogja, kondisi pohon yang belum tumbang ya saat saya melintas di jalur hutan Wanagama ini dan juga hutan Tahura. Ada pohon tumbang di Jalan Wonosari, Gunung Kidul, di hutan Wanagama, sehingga motor dan kendaraan lainnya putar balik terarah. Nah, ini kondisi perjalanan dari arah perempatan Gading. Kita akan melewati pom bensin sebelum Kleseh atau hutan Tahura. Ini sebelah kiri ini. Ini kondisi pohon yang tumbang ini sebenarnya tidak terlalu besar, namun dari kondisi sebelumnya pohon tersebut agak miring ke arah jalan, sehingga kalau dilihat dari sudut pandang kita sebagai pengendara itu untuk daun-daunnya turun ke bawah ke arah jalannya. Jadi dari pohonnya pun miring, tadi bisa kita lihat sebelum terjadinya roboh. Lokasi ini setelah Tahura kalau dari Wonosari ya. Jadi setelah komplek pintu masuk Tahura itu masih terus, kemudian kita waktu belok ke kanan setelah lampu jalan. Nah, ini di depan sudah terlihat bekas dari pohon yang jatuh tadi. Menurut informasi tadi dari jajaran Kapolsek Payen mendapat laporan ya sekitar pukul 6.30 bahwa ada pohon tumbang di Jalan Jogja Wonosari di kilometer 9, tepatnya di komplek Tahura ya, atau seputar hutan Wonogomo dan Tahura. Ini kondisinya seperti ini. Ini pohon yang tumbang karena alam, mungkin karena alam. Ini kalau saya lihat ini tidak merusak kabel, kebetulan mungkin kabelnya berada di sisi sebelah luar. Untuk menurut informasinya, untuk pohon ini adalah milik kawasan hutan Wanagama, Kelurahan Gading Playen, persisnya di sebelah barat pintu masuk Taman Hutan Rakyat Bunter ya. Ini lokasinya. Untuk proses evakuasi tadi dibantu oleh aparat Polres Gunung Kidul, TNI, BPBD, Tagana serta warga sekitar yang memotong dari pohon yang tumbang tersebut. Pohon yang tumbang ini merupakan jenis wali kukun setinggi kurang lebih 25 meter dan melintang menutupi jalan. Tadi sempat macet agak lama juga, sehingga kemacetan cukup panjang dan ada juga yang berbalik arah tadi. Batangnya hanya menimpa kabel lampu penerangan jalan sebelahnya yang di depan ini. Waduh, tempatnya pernah tahu saya Pak. Yang jelas tadi. Ini milik Wonogomo. Milik Wonogomo. Nah, ini milik Wonogomo. Oh ya, Bukan Tahura loh. Saya Tahura. oh bukan Tahura. Bukan Tahura, ini Wonogomo, ini Tahura. Oke. Roboh karena alam. Karena alam ya.
Mungkin angin. Kalau konfirmasi terkait informasi sama pihak Wonogomo saja. Oke, Dan oke. kurang keliru saya karena Oke. Texas sama. Ya. Oke. Pengamanan dari Sabara Polres Gunung Kidul. Oke. Dari kerjasama dari pihak Nyun Sewu Tahura, Oke. Wonogomo sendiri, Ya. dan kondisinya sudah terkondisi. Oke. Sudah ada ya? Ya, makasih Pak. Nah, ini teman-teman untuk yang tadi sempat viral di WA ya, ini kondisi apa? Pohonnya. Kondisi pohonnya ternyata ya sudah lapuk. Sudah lapuk. Tuh. Terima kasih teman-teman, ini informasi lanjutan. Sudah terkondisi. Dari pohon yang kita lihat tadi, kejadiannya tidak pada cuaca yang sedang hujan ya, jadi tadi sempat cuaca cerah dan angin pun tidak terlalu kencang. Ini untuk penanganannya tadi cukup cepat juga, tidak beberapa lama, tadi sekitar pukul 7.45 sudah bisa terkondisi dan arus kendaraan bisa kembali lancar dari dua arah. Baik teman-teman, mungkin ini saja yang bisa saya sampaikan. Adanya pohon tumbang tadi pagi di komplek hutan Tahura dan hutan UGM ya. Jadi ini sebelah kiri saya ini hutan miliknya UGM, yang sebelah kanan ini Tahura ya, Pemda Gunung Kidul tentunya.